Саһан шандаганда хэлэбэ: «Юун һайн юм бү мэдэ, толгоймни үбдэшэбэ». «Ши хайланаш, тиимэһээ толгойшнишье үбдэнэ», — гэжэ шандаган тайлбарилба. Шандаган түгэсэг дээрэ һуужа, шаналан бархирха зуураа. «Саһан, ши намда ехэ хайратайш, үнэгэнһөө, шоноһоо, ангуушанһаа һуража, сүнгэрэг соошни бэеэ нюудаг һэм. Теэд мүнөө яахабиб, хара хирээнүүд бэгсэргэшье намайе хараад барижархихал. Ондоо эзэндэ ошохомни, тэрээнтэй уулзажа, шамайе намда үлөөхөөр хөөрэлдэхэмни», — гэжэ мэдүүлбэ. Зүгөөр наран үдэр бүри дээшэ дэгдэн халуун боложо, саһанай хайлаан түргэдэжэ, горхонууд хабшалнуудай хоорондуур шаажа захална. Шандаган бүришье уйдажа, уйхай болон бархирба. Ойн эзэн тэрэнэй уй гашуудалай шалтагаан мэдээд байхадаа хэлэһэн байна: «Нарантай би заргасалдахагүйб, тэрэниие хэншье диилэхэгүй. Саһан хайлахаарал хайлаха, харин шинии сагаахан дахые боро үнгөөр хубилгажа шадахаб. Тиин ши зундаа янза бүриин үнгэнүүд соо худхаран харагдажа, бусадай нюдэнһөө зайлажа шадахаш». Шандаган энээндэнь баярлангүй яаха бэлэй. Тэрэн сагһаа шандаган үбэлэйнгөө сагаан дахые дулаанай һаһада боро үнгөөр хэлгэдэг болоһон түүхэтэй.